Musukafu ke ŋa ali kontoŋ Star FM radio to 96.6, ali niŋ ali baadiŋmaalu Yusufa Dabo Bayiro Bari, wo le be muta kuwo kaŋ masiŋo to. M baadiŋolu, bii kunto kibaaroolu fele, Standard Newspaper la kibaaroo ye a yitandi ko de Ghanaianolu, i be pareeriŋ baake puru ka Yaya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la ka a kiitindi Ghana bankoo kaŋ. I ko Fabakary Tombong Jatta, i ye wo le jalayi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, daameŋ ye a loŋ ko, i ko a ko M.A. Bah, wo pareeta nuŋ puru ka ate coup d'état le APRC patiyo to. Bari ali be wo kibaaroo ɲiŋ soto la. GRTS duŋ fanaŋ ye satellite soto ɲaameŋ, wo kibaaroo ali be wo fanaŋ soto la. Voice Newspaper la kibaari kayitoo bala, Gambia mansakundaa duŋ ye family doolu jusoo ɲabu, meŋ mu Mane Kundaa aniŋ Haidara Kundaa, i ye naafuloo doo dii i la puru ka i seewondi, kabiriŋ i kanunteelu banta nuŋ bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo ɲiŋ soto la. Kibaaroolu to fanaŋ, Talib Ahmed Bensouda, meeyoo kutoo miŋ be KMC, a tambita beŋo doo ɲaato, miŋ keta beŋ ɲimmaa baa ti, daameŋ ye a loŋ ko a ye seeɲaari ke miliyoŋ 85 puru ka dookuu baalu ke KMC jaŋ, ali be wo kibaaroo ɲiŋ soto la. Kibaaroolu to fanaŋ, NAWEC ye press conference kumandi, daameŋ ye a loŋ ko kibaari talaa jamaalu wolu le jurumata jee, i ye i kalamutandi i loo dulaa la aniŋ i be kuwolu miŋ ke kaŋ puru ka a je kuraŋ kuulemoolu sii bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo ɲiŋ soto la. Waaliyo duŋ fanaŋ doo sotota, a taa nene saatee diŋolu teema, i niŋ Barrow Kundaa kaabiiloo moolu minnu ye a loŋ wolu be Gunjur. I ye a yitandi ko a waaliyo ɲiŋ duuta nuŋ baake, fo paaraalu fanaŋ futata jee, a naata sababu tiyaa gaasoolu la fayoo la aniŋ kuu doolu. Ali be wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, ali n so domondiŋ, niŋ n murunta naŋ, m be suboo niŋ kuloo bondi la ali ɲoo to. M baadiŋolu, wo leŋ tooɲaa ti, janniŋ m be duŋ na kibaaroolu faŋo jaatoo kono, ka ali hakiloo bulandi minnu buloo be kibaaroo ɲiŋ koto, wo le mu Kombo Real Estate, Gamcel, APS Money International, aniŋ Apro Service, Smart GSM Technology, Safaro, Baby Mariama Diapers, wolu le kibaaroo ɲiŋ bambu, itolu le duŋ fanaŋ ye a faasaa. Bii duŋ m be a foloo la daamiŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, Umar Bah, wo le ye a yitandi ko Mamadou Aliou Bah, miŋ ye a loŋ ko i ye ate le tuumi ko a pareeta puru ka Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu, ka wolu coup d'état APRC patiyo to. A kumoo fota nuŋ bankoo kaŋ ne. I ko a fanaŋ be jaabiri ke kaŋ wo kumakaŋolu la, miŋ fota nuŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi duŋ ko de, itolu la, a ko biriŋ a ye a moyi ko ate pareeta puru ka Fabakary Tombong Jatta niŋ a la committee le coup d'état APRC, ko wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jaakaliyaa baake. Ko ate ye a miira ko, kuwo miŋ ɲanta bo la Fabakary Tombong Jatta bulu, wo ɲanta ke la kuma le ti miŋ ye a loŋ a tiliŋo be wari la baake de. Bari a ye a yitandi duŋ ko Fabakary Tombong Jatta, a ko a ye a miira ɲiŋ kuwo be nuŋ ɲaamiŋ, i ɲanta a taa la niŋ hakkiloolu la puru i ye a kuwo ɲiŋ bee taama, a ye baŋ i dambaalu teema. Ko ate duŋ faŋo be pareeriŋ nuŋ puru a niŋ Fabakary Tombong Jatta ye sii, i ye taabuloo bula, i ye kacaa kuwo ɲiŋ. Bari a ko ate maŋ wo ke doroŋ ka kuwolu fo a faŋo ma bankoo kaŋ. Ko ate faŋo maŋ laa Fabakary Tombong Jatta ka finti ka taa kibaari janjaŋ bundaalu to, ka kumalu fo ate ma miŋ ye a loŋ a niikuyaa warata baake. Ko niŋ i ye a jiibee Fatu Network, wo mu kibaari janjaŋ bundaalu ti miŋ be bankoo kaŋ, Fabakary Tombong Jatta niŋ wo ye kacaa soto le. A ko a ye kuma jamaalu, a ye wolu le fo ate ma wo kacaa ɲiŋ kono. Ko bari Fabakary Tombong Jatta ye ate loŋ ɲaadii le, fo a ka wo kuma siifaalu bee fo a ma? A ko a be Fabakary Tombong Jatta, a be a dandala la puru a si foɲo ka a neŋ bankoo kaŋ, ka futa kibaari janjaŋ bundaalu to ka a neŋ, ko a ye wolu bula. Ko ɲiŋ kuwo mu i dambaalu teema le ti, anduŋ itolu dambaalu le ɲanta sii la puru ka kuwo ɲiŋ kacaa, ka a je a kuwo ɲiŋ ye baŋ. Ko ɲiŋ problemoo ɲiŋ, wo le mu waaliyo miŋ sotota i teema, ko Fabakary Tombong Jatta, a be a kuwo ɲiŋ wajabindi kaŋ ne doroŋ, a maŋ tara sila duŋ fanaŋ kaŋ. A ye a yitandi duŋ ko, Yaya Jammeh wo le Fabakary Tombong Jatta tomboŋ, a ye a ke a la interim leader ti kabiriŋ a be bankoo ɲiŋ bula la. Ko wo Yaya Jammeh kiliŋo, wo le ye ate duŋ fanaŋ tomboŋ, a ye a kumandi video conference call to, daamiŋ ye a loŋ ko interim committee minnu be APRC jee, a keta wolu duŋ faŋo bee ɲaa la le, Yaya Jammeh ye a tomboŋ a ye a ke patiyo ɲiŋ na ɲaatonkoo ti. A ko duŋ biriŋ wo tombondiroo ɲiŋ keta, moo wo moo ti jee miŋ ye a kuwo ɲiŋ soosoo wo dinkiraa ɲiŋ to. Ko wo to duŋ, Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moolu wo le naa a fo ko, i ye kumandiroo ke Yaya Jammeh ye kumandiroo ke, kabiriŋ Fabakary Tombong Jatta be Rambo la koridaa to, ka a fo a ye ko ŋa miŋ fo nuŋ ŋa a baayi le saayiŋ, ŋa atolu le tu jee. A ko wo be ke noo la ɲaadii le? A fanaŋ ye wo kumoo ɲiŋ fo. A fo duŋ faŋ ko i si i foɲo naafikiyaa la, aniŋ ɲiŋ duuma diyaamoolu, a ko i ye i foɲo wo la, ko itolu ɲanta ɲiŋ kuwo, i ɲanta a muta la ɲoo fee le doroŋ, i ye a kuwo ɲiŋ kacaa, ka a je a kuwo ɲiŋ ye baŋ. Bari a ye a yitandi ko Fabakary Tombong Jatta keebaa le mu, a ko ate niŋ a maŋ taa ɲoo saba la de, a ko bayiri a ye a buuɲaa baake. Bari a ye a yitandi ko de, a ko kuu a ye dandulaa le soto, anduŋ a ye alifaa ɲiŋ a ye a buuɲaa baake le. Wo kaŋ ko a be a dandala la, puru a si i foɲo ka taa kibaari bundaalu to, ka a tookuyaa jee walla ka a neŋ, a fanaŋ ye wo dandalaaroo ɲiŋ dii. I naata ka a ɲininkaa duŋ fanaŋ fo APRC, a pareeta puru ka ke wolu la ɲaatonkoo ti, puru a si kana TRRC la, i be miŋ loo la bankoo kaŋ. A ko miŋ ye a ɲininkaa faŋ, miŋ mu Fatou Camara ti, a ko a ye ko nte miŋ bi jaŋ, nte M.A. Bah, nte le seneyaata ka tambi ite Fatou Camara la. A ka tooɲaa i si kuma jawoolu fo n ma, bari nte maŋ taa dulaa to, n be bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ nte ŋa a loŋ ne ko n be seneyaariŋ ne. A fanaŋ ye wo fo kibaari kayitoo ɲiŋ bala. Bari a ko de, interim committee minnu be nuŋ siiriŋ, ate niŋ wolu duŋ faŋo bee taata nuŋ fo President Barrow yaa le. Bari a te a fo noo la fo i kacaata le. A ko a te wo fo noo la, bari i taata nuŋ President Barrow yaa, daamiŋ ye a loŋ ko i moo jamaalu minnu be APRC la interim committee, wolu le futata jee. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa juubee ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ŋa a bondi Standard newspaper kibaari kayitoo le bala. Ganiyanolu, i ko i la minista miŋ be marariŋ ka moolu kalamutandi i la wo bankoo kaŋ, wo le duŋ fanaŋ ye a kankulaa de, ko i la minista bundaa miŋ be marariŋ i la bankoo niŋ bantala bankoo teemoo la kuwolu jiibee la, aniŋ i la minista bundaa miŋ be tiliŋo la kuwolu jiibee kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jee, wolu be siloolu niŋ feereelu ɲini kaŋ ne puru ka a je i si Yaya Jammeh samba Ghana bankoo kaŋ, i ye a kiitindi jee. I ye a yitandi faŋ ko William Nyarko, i ko ate mu executive director ti African Center for International Law and Accountability. Wolu duŋ fanaŋ de, i be a kata kaŋ baake puru ka a je i ye kampeeɲoo ke Yaya Jammeh taa Ghana bankoo kaŋ ka a kiitindi jee. I ye a yitandi faŋ ko itolu la ɲiŋ kampeeɲoo naata waati sutuŋ koolaa, kabiriŋ Ganiyanolu jamaalu faata ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a keta nuŋ Yaya Jammeh jamaanoolu la, i ye minnu tookuyaa a kuwo ɲiŋ kono, wo le mu jongulaalu ti, ko a la wo kompaɲi a ye miŋ loo puru ka moolu faa bankoo kaŋ. Wo kompaɲi ɲiŋ duŋ faŋ kono, moo doo bi jee miŋ ye dookuwo ke, a borita a taata sii Jaaman bankoo kaŋ, i ka a fo a ye Bailor. Wo duŋ a niŋ kibaari talaalu ye kacaa soto, a fanaŋ ye kuma jamaalu saata, i ye ɲiŋ Ganiyanolu faa ɲaamiŋ. Alifaalu minnu be kampeeɲoo ɲiŋ ke kaŋ, i ko de, Bailor la ɲiŋ kumoo faŋo dambaa dambaa, wo ye semboo dii itolu la le, puru ka Yaya Jammeh la kiitiyo kosi Ghana bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko Bailor, a fo duŋ ko ɲiŋ Ganiyanolu, i ye i faa ɲaamiŋ, a ye wo duŋ fanaŋ bee saata, kabiriŋ a niŋ kibaari talaalu duŋ be kacaa soto kaŋ miŋ mu Panderi Mbye ti, i ko a ye wo kumoo ɲiŋ bee saata jee le, i ye i faa ɲaamiŋ. A ye a yitandi faŋ ko Mee karoo tili 16, 2018, Gambia minista miŋ be marariŋ kalamutandiroo niŋ cokiɲoolu la kuwo la bankoo kaŋ, a fanaŋ ye kaŋo dii ko Ganiyanoolu niŋ i pareeta puru ka i sulata deemaari wo deemaari la Gambia bankoo bulu, i be wo dii la i la le, puru ka a je i si loo noo i la diŋolu fee ɲaamiŋ, ɲaa wo ɲaa ɲaama i si a ke noo, minista ɲiŋ duŋ fanaŋ ye wo fo. Abubacarr Bailor, a ye a yitandi ko Gambia diŋo le mu miŋ ye dookuwo ke soojari kundaa, anduŋ i ko de saayiŋ teŋ a be sabatiriŋ Jaaman bankoo kaŋ. 2013, a niŋ Panderi Mbye, miŋ ye a loŋ ko radio le be a bulu miŋ be North Carolina, America bankoo kaŋ, a niŋ a ye kacaa soto kuu la miŋ be dendiŋ i ye ɲinnu muta ɲaamiŋ, aniŋ i faata ɲaamiŋ, biriŋ a be dookuwo la nuŋ NIA la bundaa to. A ye a yitandi ko NIA-lu, biriŋ ate be ɲiŋ saata kaŋ Panderi ye jee, ko NIA-lu ye kibaaroo le soto nuŋ ko mercenary-lu, wolu le ɲanta naa la bankoo kaŋ puru ka a je i si boyi ɲiŋ Gambia jaŋ. A ye a yitandi ko biriŋ i ye wo kibaaroo ɲiŋ soto, itolu fanaŋ naata taa wolu muta, i ko i ye i samba NIA la bundaa to miŋ be looriŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi ko i maŋ naa daŋ wo la, i ye i janjandi, i ye doolu ɲika ka i samba Kanilai Yaya Jammeh faŋo wuluu saatee to. I ko i naata ka a fo a ye ko i ye ɲiŋ moolu faa ɲaamiŋ, ko i ye i faa ɲaamiŋ, moo fula le bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a fo i ye ko m be ali samba la Senegal maafaŋo la, m be ali bee faa la, anduŋ m be ali ke la koloŋ kono miŋ ye a loŋ a niŋ Senegal maŋ jamfa. I ye wo fo i ye jee janniŋ i ka i faa. Jelu to mu, i naata i londi, i ye pistoloo taa, i ye i buŋ, i naata i faa, i ko i ye i faa wo le ɲaama. I naata a ɲininkaa duŋ fanaŋ, bayiloo moo miŋ kanata kuwo ɲiŋ to. A ye a yitandi ko doo bi jee miŋ ye a loŋ wo kanata nuŋ ne faŋ, bari i ye wo muta Kankurang aniŋ Bambara le teema. Ko bari biriŋ i ye wo muta, Sana Manjang wo le ye wo taa ka a faa, ko a ye a muta le, a ye a kuntu, ka a kuntu ko i ka suboo kuntu ɲaamiŋ, ko i ye a je leyaŋo, niŋ i ye leyaŋo landi, i ka a kanatee ɲaamiŋ, i ko a ye wo le muta ka a kanatee, a ye a kanatee wo le ɲaama. Anduŋ bayiloo ko Sana biriŋ a ye wo kanatee, a ko a ka a la kekendeyaa fo baake wo waatoo la, a ka sapu ko ate ka moo le faa, anduŋ a ka moo faa ɲaamiŋ, moo te soojari kundaa nuŋ miŋ ka wo faaroo ɲiŋ ke. Bayiloo duŋ faŋo ye wo yitandi. A ko a naata tenteŋ faŋo ka a fo ko ate ɲoŋo te ɲiŋ dindiŋolu kono, bayiri ate ye faaroo noo baake, anduŋ a ko a ye moolu miŋ faa, biriŋ i ye faaroo daamuta bankoo kaŋ, wo moo wo moo ti jee miŋ ye wo faaroo ɲiŋ ke. A ko a ka moolu kaŋo kuntu, a ka moolu taa ka i saaree dinkoo kono, a ka moolu duŋ fanaŋ muta ka i fayi koloŋ kono, a ka tiitari wo la nuŋ baake. Bayiloo duŋ faŋo ye wo fo kabiriŋ a niŋ Panderi Mbai be kataa soto kaŋ. Bayiloo duŋ, i ko i ye ate karandi Libya le, anduŋ a be dookuwo la nuŋ, President's Guard, i ko a be dookuwo la nuŋ wolu to, i naata taa ka a ke jonkula ti sanji 12, i ko a ye wo le ke jee, bari 2012, i ye a fanaŋ muta, i ye a samba Mile 2 prison, ko a be wo le to, a naata kana, ko December karoo 2014, a fanaŋ be moolu kono nuŋ, moolu ye a loŋ i ye i tuumi nuŋ ko i pareeta pour ka coup d'État ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiloo, ate le ɲiŋ kumoolu bee saata, a ye miŋ loŋ ɲiŋ Ghanaianoolu la faatoo bankoo kaŋ jaŋ 2005. Martin Kerry, i ko ate fanaŋ mu seedoo doo le ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a fanaŋ kafundi moolu kaŋ, i ye moolu bula nuŋ pick-upoo kono. Bari Ala la deemaaroo kaŋ, ate naata i fayi wo le ɲaama, i ko a jolonta, a ye a kata fo a ye siloo ɲini, a naata Wudaayi, a ye bankoo ɲiŋ bula, a naata taa. Bii teŋ i ko a fanaŋ, a be kafuriŋ moolu ma, minnu be kumandiroo ke kaŋ i la Ghana mansakundaa la, pour ka a je i ye Yaya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. Bayiri i ko ate ko, i maŋ taa soŋ na, pour ka a je i ye wo kuwo ɲiŋ bula wo ɲaama. Ko waati sotota nuŋ faŋ, Gambia mansakundaa niŋ Ghana la mansakundaa, i ko i siita nuŋ, i ye teebee kambeŋo ɲiŋ siiɲaa, pour ka a je ko i ye kuwo ɲiŋ duŋ bula wo ɲaama. Bayiri ko Gambia mansakundaa ye kaŋo dii i la, ko i be a kisikisi la le, anduŋ fanaŋ moolu boyita kuwo ɲiŋ to, i be i muta la le, i ye luwaa laa i kaŋ. Bari biriŋ a fota, fo ka taa fo bii, kuu maŋ ke a kuwo to, i maŋ kisikisiri ke ko i ɲanta a ke la ɲaamiŋ, a ye a yitandi ko, wo le ye a tinna, saayiŋ teŋ de, alifaalu duŋ fanaŋ bee be pareeriŋ, ka a je ko i si Yaya Jammeh samba kiitiyo ɲaatiliŋo la Ghana bankoo kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be bambandiŋ baake pour ka a je i ye Yaya Jammeh samba kiitiyo la, i ko wo le mu Ghana Center for Democratic Development, wolu be looriŋ a kuwo la baake. Africa Center for International Law and Accountability, Perfecto of Sentiment Foundation, Commonwealth Human Rights Initiative, Human Rights Advocacy Center, Media Foundation for West Africa, aniŋ Amnesty International, ɲolu bee be kumandiri ke kaŋ ne pour i ye Yaya Jammeh samba ka a kiitindi Ghana bankoo kaŋ. Biriŋ boroo, m baadiŋolu, n se tenteŋ ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ miŋ ye wo safee wo lemu Baba Sillah ti, Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Permanent Secretary miŋ be minista bundaa ye moolu karafa depansoo niŋ kopparoo la kuwolu jiibee la bankoo kaŋ, Abdullahi Jallow, kunuŋ i ko i ye ate le fanaŋ kumandi Janneh Commission ɲaatiliŋo la. Daamiŋ ye a loŋ ko biriŋ a futata jee, a yitandi bee la GRTS ye satellite soto noo ɲaamiŋ, a ye wo yitandi jee. Biriŋ a be kuma la Janneh Commission jee, a ko de i ye leetaroolu soto miŋ bota Office of the President 2009, ka a yitandi i la ko i ɲanta loan ne taa la meŋ mu dontor kodoo ti, meŋ be bo la Trust Bank, bari munnu ɲanta itolu seedeyaa la ka i bambandi a kiitiyo, a naafuloo ɲiŋ taa to, wo le mu Social Security aniŋ Housing Finance Corporation, wolu le ɲanta ka i maakoyi nuŋ pour ka i seedeyaa i ye wo leetaroo ɲiŋ duŋ faŋo, i ye wo naafuloo ɲiŋ soto noo ka bondi Trust Bank bulu. Mister Jallow duŋ naata tenteŋ, ka a yitandi biriŋ i ye leetaroo ɲiŋ yitandi a la jee. A ye a yitandi duŋ ko tooɲaa la, leetaroo ɲiŋ i ye a soto le ka bondi Office of the President. Bari janniŋ itolu duŋ faŋo ka leetaroo ɲiŋ soto, i maŋ a loŋ nuŋ wo dontor kodoo ɲiŋ be duŋ na nuŋ daamiŋ. Bari biriŋ i ye leetaroo ɲiŋ soto le mu, i naata a loŋ i be kodoo ɲiŋ dundi la fannaalu miŋ to. A ko kodoo ɲiŋ duŋ faŋo dunta project baa fula le to nuŋ bankoo kaŋ. PS Jallow duŋ ye a yitandi ko i la ministry, ye a yitandi ko de, i ye naafuloo ɲiŋ taa ka bondi Trust Bank, anduŋ i naata ka a dundi pour ka satellite ka wo le ɲini GRTS ye. Anduŋ fanaŋ i maŋ naa daŋ wo la duŋ, Sankule Kunda Bridge, i ye naafuloo duŋ fanaŋ doo ɲika ka a dundi wo to, ka a fo kibaari kayitoo bala ɲaamiŋ. Bari a yitandi jee ko, a yitandi ko duŋ faŋ, a leetaroo ɲiŋ, a ko a bota Office of the President ne ka tambi niŋ itolu la minister bundaa la. Bari ko duŋ i ye a fo a ye ko fo Sankule Kunda Bridge, President Yahya Jammeh, ate le be wo kuwo ɲiŋ bee taamandi kaŋ nuŋ baŋ? A ko a maŋ wo loŋ wo waatoo nuŋ, a fanaŋ ye wo jaabi nuŋ jee. Bari a yitandi duŋ ko de, i ye kodoolu ɲiŋ taa ka a dundi wo birijoolu to, Sankule Kunda Bridge, aniŋ duŋ fanaŋ GRTS la satellite o ɲiŋ to. Bari waatoo nuŋ de, i ko mansakunda, wo le ɲanta ka kodoo ɲiŋ duŋ faŋo joo, miŋ ye a loŋ ko i ye a taa Trust Bank Social Security tooyaa la, wo kibaaroo ɲiŋ i ye a fo wo le ɲaama. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, Gambia Armed Forces, wolu fanaŋ ye a fo Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ko de i be jamaa moolu bee kalamutandi la, aniŋ ka i foɲondi, pour ka soojaroolu la nataaloo taa ka a ke i la front pageolu to, wo le mu i la kibaari kayitoolu la ɲaadaa to. A ye a yitandi duŋ faŋ ko, ɲiŋ kumakaŋo naata waati sutuŋ koolaa kabiriŋ i ye soojari kuntiyo doo miŋ ye a loŋ a ye i foɲo dookuwo la, bari i ye a la nataaloo taa biriŋ a be soojari uniformoo kono, i ye wo ke kibaari kayitoolu bala, miŋ ye a loŋ ko a janjanta nuŋ baake bankoo kaŋ. Soojari kundaa duŋ ko i be jamaa bee kalamutandi la pour i se i foɲo wo la. Bayiri ko wo mu niŋ i la luwaalu niŋ i la saratoolu maŋ taa, anduŋ fanaŋ a buka ɲaa ɲimmaa dii soojaroolu la kuwo la bankoo kaŋ. A yitandi duŋ ko i lafita jamaa bee se a kalamuta ko soojaroolu i loodulaa miŋ ti, wo lemu pour ka bankoo tanka. Bari itolu maŋ tara looriŋ parti-wo-parti ye bankoo kaŋ jaŋ. A yitandi ko i be looriŋ Gambia diŋolu le, anduŋ i maŋ taa ke la political party ti, i maŋ taa duŋ fanaŋ political party faasaa la i la dookuwo kono, ko i be bankoo le faasaa la. Wo kaŋ i be kumandiri ke la bee la, pour ka a je ko i se soojaroolu la uniformoo, i be nataaloo miŋ kono, i kana wo ke kayitoolu bala de. I se wolu bondi, i se i maarii la nataaloolu taa, daamiŋ ye a loŋ ko i be tara civilian dress, i se wo taa, i ye wo ke kayitoolu bala, bari i kana i la uniformoolu taa, i ye wo ke i la kibaari kayitoolu bala. I fanaŋ ye kibaari taalaalu bee dandala wo la, surtout moolu ka kibaari safoo ke Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bondi n na kibaari taalaa le bulu miŋ mu Aida Kebe ti, ate le maabeeta Star FM tooyaa la beŋo to NAWEC ye miŋ kili pour ka kibaari janjannaalu kurumbeŋ ka i bendi dinkiraa kiliŋ ka i kalamutandi i be dookuwo miŋ ke la ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ ye. National Water and Electricity Company, itolu lemu bundaa ti miŋ ye a loŋ bankoo ye itolu le karafa pour ka kuraŋo dii aniŋ jiyo bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko June karoo tili 7, 2000. 2018, i naata beŋ baa ke la i la bundaa to, daamiŋ ye a loŋ ko i ye journalistoolu kibaari ka i kalamutandi i la project kutoolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto ka bondi World Bank, anduŋ fanaŋ i be loodulaalu miŋ taa kaŋ puru ka a je kuraŋo ye bankoo dinkiraalu duŋ fanaŋ bee sii. A ye a yitandi ko i la ɲiŋ project kutoo i ye miŋ soto teŋ, i ko a be ɲoo moyi baa, a be wo le wuluu la duŋ i niŋ bankoo doolu teema, minnu ye a loŋ ko i be looriŋ puru ka NAWEC deemaa ka kuraŋo kendemaa dii moolu la bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko Southern Senegal, Casamance, Guinée Bissau, Guinée Conakry, wolu bee a be ɲoo moyi wuluu la i niŋ i teema le, ka a je ko i ye loo i fee. Managing Director miŋ mu Baba Fatajo ti, a ko duŋ ɲiŋ projectoolu, a be bankoo maakoyi la baake, a faŋo ye wo fo kibaari taalaalu ye jee le. A ye a yitandi ko i be kuraŋo doo faŋo soto kaŋ ne saayiŋ ka bondi Senegal bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i be a dii kaŋ bankoo diŋolu le duŋ fanaŋ na, daamiŋ ye a loŋ a ka ke kuraŋ ti miŋ ka sabati, a la taa niŋ naa duŋ fanaŋ buka wara. A ye a yitandi duŋ ko fanaŋ, NAWEC de, i be pareeriŋ baake puru ka i la muraadoo timmandi, i ye miŋ taa bankoo ɲiŋ ye, a fanaŋ ye wo fo. A ye a yitandi ko de, niŋ i maŋ bambaŋ baake, fo i si semboo ɲini ka bondi dinkiraa doo to. I siiɲoo duŋ fanaŋ la i maakoo, wo fanaŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Ko woto duŋ ɲiŋ projectoolu i ye minnu soto teŋ de, a be i maakoyi la baake, a fanaŋ ye wo yitandi, kabiriŋ niŋ kibaari taalaalu be kacaa soto kaŋ. Bari a bambandi jee faŋ-faŋ ko i be loo la ka a je i ye kuraŋo kendemaa dii moolu la bankoo kaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ka jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ ye a loŋ, wo le be dendiŋ meetiŋo doo la miŋ sotota Wellingara saatee kono. A meetiŋo ɲiŋ minnu ye a kili, wo le mu Mandiŋ Kankiliŋ Bantaba. Wo mu kafu kuta ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a loo Mandinkoolu siyolu bee le, puru ka a je kankiliŋ si fo, ɲoomoo si tara Mandinkoolu dambaa teema ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, Guinée Conakry, Sénégal, Guinée Bissau, aniŋ Mali. A ye a yitandi ko ɲiŋ kafoo de, ko kafu le mu miŋ ye a loŋ ko a loo kutata le, anduŋ moo jamaalu wolu le daa be kafoo ɲiŋ kono. A ye a yitandi faŋ ko kafoo ɲiŋ i ye a kurukuru niŋ WhatsApp le la. Kabiriŋ i ye wo WhatsApp groupoo ɲiŋ yele, i naata ka a je ko a be kummaa la baake puru ka Mandinka diŋolu ka i maakoyi i ye i la tarakuu kotoolu loŋ, aniŋ ka kummaa loŋ miŋ be dendiŋ i la Mandinka kaŋo duŋ faŋo la. Bayiri ko niŋ i ye a je i ye WhatsApp groupoo ɲiŋ loo, ko i ye a suutee aniŋ i ye a kalamuta ko Mandinka diŋ jamaalu bi jee, i maŋ i bonsuŋo loŋ, aniŋ duŋ fanaŋ i maŋ i la tarakuu kotoolu loŋ. A tinna faŋo jamaalu bi jee, i la kaŋo i maŋ a kummaayandi moolu ɲaato, niŋ i benta daa wo daa, i si i la kaŋo tu jee, i ye kaŋ doo fo. Ko wo le ye a tinna i ye kafoo ɲiŋ loo puru ka diŋolu maakoyi, minnu ye a loŋ ko Mandinka diŋolu le mu, bari i maŋ i la kaŋo moyi. Ko bayiri niŋ i ye a jiibee, jamaalu be Mandinka duu, ko niŋ i ye kaŋo ɲiŋ daamuta doroŋ, i si Angalee dundi jee, walla i ye Suruwaa dundi jee, walla i ye Fuloo dundi, i ye kaŋ doo dundi jee. Ko i nene te i je la, miŋ ye a loŋ ko i si kaŋo ɲiŋ muta biriŋ a foloo dulaa fo a labaŋ dulaa, i maŋ kaŋ doo ɲaami jee. Ko wo le ye a tinna i ye a loo ka Mandinkoolu bee ke kiliŋ ti, ka a je i si loo ɲoo fee, i ye ɲoo maakoyi, i la tarakuu kotoolu niŋ i la yaa miŋ be i bulu bankoo kaŋ. A beŋo ɲiŋ to, alifaa jamaalu wolu le maabeeta jee, a be wolu kono Serifu Diba, ate maabeeta jee, a ye kuu kummaa jamaalu, a ye wolu saata, a ye a yitandi ko kafoo ɲiŋ de, ko kafoo ɲiŋ a kummaata baake, ko a be Mandinka diŋ jamaalu, a be i maakoyi la i ye i la tarakuu kotoolu loŋ, aniŋ i ye i la yaa duŋ fanaŋ loŋ. A ye a yitandi ko i ye ɲiŋ kafoo miŋ loo de, ko a nafaa warata baake, a ye wo yitandi. Ko bayiri niŋ i ye Mandiŋ jiibee, ko a meeta baake, woto Mandiŋ tarakuu kotoo, ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a soto bankoo kaŋ, aniŋ banku doolu kaŋ, ko wo kummaayaata baake. Alaaji Siŋaate, wo le duŋ fanaŋ diyaamuta jee, a fanaŋ ye kuma kende jamaa, a ye wo le saata jee. A ye ko duŋ fanaŋ Mamadu Saawo, a fanaŋ kumata beŋo ɲiŋ to jee. A ko de, a ka ke balafaa baa ti, niŋ i ye Mandinkoo doolu je, minnu ye a loŋ, i buka tiitari i la Mandinkayaa la, i buka soŋ faŋ ka i la kaŋo duŋ faŋo fo. Niŋ i benta daa wo daa, i be podi la ka Angalee kaŋo le fo, walla ka kaŋ doolu fo, i ka i la kaŋo duŋ faŋo tu jee. A ye a yitandi ko, niŋ i ye a je, niŋ wedding fanaŋ be keeriŋ, niŋ futuu sitoolu sotota, a ko i si a je Mandinka diŋo de, a ye taa, a ko a be tubaabu aadoo taa la, puru ka weddingoolu ke, ɲiŋ tubaaboolu la ɲiŋ cosaanoo, ka i la yaa bula jee, i ko i ka la wo le sembentiyaa. A ko duŋ faŋo i ka wo ke ɲaamiŋ, i buka a ke kuu, i ka i ye a bula jee, i la tara kuu kotoolu i ka wolu tu jee, i ko i ka tubaaboolu la aadoo le sembentiyaa. A ko de Kombo jaŋ, a feŋ baa bi jaŋ ne, ko bari munnu ka a ke baake, wo mu naa musoolu le ti, ko bari niŋ i ye a je musoolu, itolu le ka i diŋolu karandi kuu wo kuu la. Ko niŋ musoolu ye i diŋo karandi i la tara kuu kotoolu la, diŋolu niŋ wo be keebaa la le. Ko bari niŋ i ye diŋo taa, i ye a ke tubaaboo ti, a tara a maŋ ke tubaaboo ti, a ka a se koleyaa pour a la yaa loŋ, anduŋ fanaŋ a te a la cosaanoo loŋ na. Ko santoo to de, a be bambandiŋ jee niŋ futuu sitoolu siita, walla maaɲoo bitoolu be keriŋ. A ko aadoo kesemaa, ko wo le ka yitandi wo dulaa to. Ko wo to duŋ a be kumandiri ke la Mandinka diŋolu bee la, i si ke kiliŋ ti, i bee naa ɲiŋ paransooroo koto, i ye i jaa paransoori kiliŋ koto, i ye loo ɲoo fee, i ye ɲoo faasaa, i la kaŋo to, i la yaa to, aniŋ i la tara kuu kotoolu, i la alifaa foloolu ye miŋ tu i bulu, ate Mamadou Sawo duŋ fanaŋ ye wo yitandi. Aissatou Njie, miŋ mu kafoo faŋo la peresidaŋo ti, a fanaŋ ko, niŋ i ye a je ɲiŋ kafoo loo, a keta i suula baa ti, pour ka Mandinka diŋolu faŋo bee ke kiliŋ ti, ko sii doolu ka a ke ɲaamiŋ. Ko bayiri niŋ i ye a jiibee, Soninkara wolu ye kafoo loo, miŋ ye a loŋ ko i ye a loo, pour ka Sarahuleelu la yaa niŋ i la cosaanoo ka wo le yitandi. Ko Fulɓe Afrika, wo fanaŋ sotota hani ɲiŋ bankoo kaŋ ne, pour ka a je Fuloolu fanaŋ se bo ɲoo la kuwo kalama, i se ɲoo la yaa kidimandi, ka i la cosaanoo duŋ fanaŋ yitandi ɲoo la. A ko to duŋ Mandinkoolu duŋ fanaŋ na a kafoo ɲiŋ sotoo, ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake. A be Mandinkoolu duŋ fanaŋ maakoyi la, pour ka a je i se i la yaa loŋ, i ye i la tara kuu kotoolu loŋ, ka dindiŋolu duŋ fanaŋ karandi i la kaŋo la, aniŋ fanaŋ ka a yitandi i la kummaayaa miŋ be dendiŋ i la kaŋo foo la, aniŋ ka tiitari i la kaŋo la. I ko wo le ye a tinna i ye a kafoo ɲiŋ loo. A yitandi ko kafoo ɲiŋ ko a be yeleliŋ Mandinka diŋolu bee le, hani sii koteŋolu fanaŋ munnu be lafi la pour ka duŋ jee, ko a kafoo ɲiŋ be yeleliŋ i bee le pour ka duŋ jee. Anna Dampha miŋ mu kafoo la secretary ti, kafoo la PRO, i ko a fanaŋ diyaamuta. A yitandi ko ɲiŋ kafoo de, ko kafoo le miŋ ye a loŋ a bambanta baake. Ko a te mee la duŋ faŋo, i be kuu baalu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ fanaŋ i bi naa kafoo kulli la. Daameŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo ke la Mandiŋ moolu la, ka bondi Sénégal, Mali, Guinée Conakry, Guinée Bissau, aniŋ Gambia bankoo, i be aada tuluŋ baa ke la, miŋ ye a loŋ ko Mandinkoolu la yaa, niŋ i la aadoo, niŋ i la cosaanoo, wo dambaa le be yitandi la, ate wo cultural festival to. Bii de, ate ɲiŋ Mandinkaŋ kiliŋ bantaba tara kuu kotoo, i ɲanta moo Turo Dabo, miŋ mu Vision Development Foundation na ɲaatonkoo ti, i niŋ a ɲanta beŋ na a la koridaa to, a la ofisoo to, miŋ be Georgetown, bii talaŋ 5 i niŋ Mamadou Turo Dabo, i niŋ a ɲanta beŋ na jee ka kafoo ɲiŋ duŋ na kuwolu duŋ fanaŋ yitandi a la. Bayiri ko kafoo ɲiŋ de, i lafita pour bee loo a fee, ka a faasaa, ka a sembentiyaa, ka a je ko a ye wara, a niŋ a la kuwolu ye kidima, ko doolu ka a ke ɲaamiŋ. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Talib Ahmed Bensouda la. Talib Ahmed Bensouda, i ko a tambita siiɲaari beŋo doo ɲaato, miŋ ye a loŋ ko a ye miliyoŋ 85, a ye wo le siiɲaa pour ka a je i ye naa dookuu baalu ke Kanifing Municipal Council. Talib Ahmed Bensouda, dookuulaa miŋ ye ofisoo taa a maŋ mee, i ko biriŋ a ye ofisoo taa a la tili 10 foloo, a duuta a bulu nuŋ baake, a ye kuwolu tara jee nuŋ ɲaamiŋ. Bari saayiŋ teŋ, i ko a ye dookuwo ɲiŋ daamuta le de, a ye muraadoo ɲiŋ daamuta, a pareeta pour ka KMC dookuu, ka a tunkaŋ ko a ɲanta tunkaŋ na ɲaamiŋ. Meeyoo miŋ be KMC, a ye a yitandi ko ɲiŋ dalasi miliyoŋ 85 kodoo ye miŋ taa teŋ, i ye kontarakoo ɲiŋ taa, i niŋ Gamworks wolu le ye a siiɲaa, anduŋ i be pareriŋ pour ka KMC Bundung Maternity Ward ka a dookuu, dookuu la miŋ ye a loŋ a ɲaaboo be wara la. Aniŋ duŋ fanaŋ KMC Council Building, wo le mu KMC la dookuulaalu ka tara daamiŋ, i se jamaanoo ye a kaniŋ ɲaamiŋ, ofisoo ɲanta loo la ɲaamiŋ, i be a loo la wo le ɲaama, ate wo dinkiraa to. Anduŋ saayiŋ teŋ, a kontarakoo ɲiŋ i niŋ Gamworks ye a siiɲaa le, i be pareriŋ pour ka a dookuwo ɲiŋ ke. OPEC, wolu le loota i fee ka i maakoyi, ka naafuloo ɲiŋ dii i la pour ka i deemaa, ka tambi niŋ i la interim management na minnu be nuŋ jee, i la kekendeyaa niŋ i la soobeyaa, aniŋ i la wakiiloo ye miŋ ke nuŋ, puru ka a je KMC a si dookuwo ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ. I ko duŋ fanaŋ human resources aniŋ capacity review, i be wo bambandi kaŋ baake KMC le, ka a jiibee moolu miŋ be dookuwo la jee, fo i ye a dookuu noo le baŋ, fo i ɲanta tara la jee le, i be wo duŋ fanaŋ jiibee kaŋ ne. I ko duŋ organizational reform, wo le mu i be jee fanaŋ, i be falindiri baake kaŋ organizational la karoo la, KMC jee ko i be wo duŋ fanaŋ faliŋ kaŋ ne, ka a jiibee a ɲanta ke la ɲaamiŋ. I ko duŋ niŋ i ye wo duŋ fanaŋ bee ke, i bi naa yitandi la jamaa moolu bee la. Anduŋ saayiŋ teŋ ko kansuloo ɲiŋ ye finance committee loo le, miŋ ye a loŋ ko wo le be mara la naafuloo dépense ɲaa jiibee la, ate wo KMC jee, ko i ye wolu loo le, anduŋ fanaŋ i ye appointment committee loo, i ye alifaalu taa minnu ye a loŋ ko wolu le be tommondiroo ke la KMC ye, i ye wo fanaŋ londi le, miŋ ye a loŋ a bi jee, ko i ye lonnaa baalu, i ye wolu le samba wo bundaa ɲiŋ to, puru ka a jiibee munnu ɲanta dookuwo ke la KMC jee. Anduŋ i ye a yitandi duŋ fanaŋ ko luwaa niŋ public sector governance aniŋ human resources aniŋ kuu koteŋ jamaalu, i be wolu bee jiibee kaŋ ne KMC, kuwolu miŋ ɲanta bula la miiraŋ kiliŋ, ko i be wolu bee topatoo kaŋ ne, ka a je i ye a bee taamandi ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Anduŋ fanaŋ i ye committee loo, miŋ ye a loŋ ko i be jiibeeri ke kaŋ lansinoolu la karoo la. I ko committee council memberlu minnu bi jee, wolu le be a kuwo ɲiŋ bee jiibee kaŋ, naafuloo miŋ ka soto wo karoo la, aniŋ duŋ fanaŋ naafuloolu miŋ ka soto marisee kono, wolu fanaŋ bee be jiibee kaŋ ne aniŋ dinkiraa koteŋolu to, i be wolu bee jiibee kaŋ ka a je ko a kana ke bonoo ti KMC aniŋ bankoo ye, i be wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bee tobendi kaŋ KMC jee le ɲiŋ temboo la. Board of Director miŋ be Bakoteh Fish Market, ko saayiŋ teŋ wolu duŋ faŋo la kuwo, i ye a ɲika le ka a dundi bulu doo kono de. Bayiri ko i be a dii la, i pareeta puru moo si wo dulaa mara, miŋ ye a loŋ ko a ye a londoo soto aniŋ a keseyaa, anduŋ a te ke la moo duŋ fanaŋ ti miŋ be tara la patiyoo ye jee. Ko duŋ fanaŋ wo kuwo ɲiŋ, saayiŋ teŋ i be wo bee taamandi kaŋ ne, anduŋ fanaŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dindiŋ kambeŋo la jee, aniŋ siiɲaaroolu minnu keta i dambaalu teema minnu be nuŋ jee, ko i ye wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bee londi le foloo, fo janniŋ i be a kuwo ɲiŋ tobendi la wo bundaa ɲiŋ to jee. Ko duŋ fanaŋ, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta siiɲaa la, walla niŋ kaŋo duŋ fanaŋ ɲanta dii la wo to, saayiŋ miŋ be wo ke la i ko le mu Kanifing Municipal Council faŋo la mayor ti, miŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti. Anduŋ kuu wo kuu be ke la jee, ate mayor kumpa la, a be a kuwo ɲiŋ fanaŋ bee kalamuta la le. Ka kumoo sutiyandi doroŋ wo le mu, alifaalu minnu bi jee, aniŋ i la mayor miŋ mu Talib Ahmed Bensouda ti, i be dookuu baalu wo le ke kaŋ Kanifing Municipal Council, ka a je kansuloo ye loo, a ɲanta miŋ ke la, a ye wo ke bankoo diŋolu ye. Biriŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia mansakundaa ye naafuloo miŋ dii dimbaayaa tii fuloolu la, miŋ mu Ibrahima Mane niŋ Dela Hydara la dimbaayaalu. Ko ɲiŋ moo fuloolu, itolu keta moolu le minnu ye a loŋ i ye koleyaa nene nuŋ Yaya Jammeh jamaanoo la jaŋ, i ye i faa, a tara a maŋ taa niŋ siloo la. Ko i ye niŋ 150 ɲoŋ, i ye wo ɲika le ka a dii wo dimbaayaa tiyolu la, puru ka i jusoo ɲabu wo la. Bari i ye a yitandi faŋ ko a naata President Barrow la ɲaatonkayaa la koto, kabiriŋ a ye kaŋo dii ko a be ɲiŋ la kuwo jiibee la le de, anduŋ fanaŋ a be i jusoo ɲabu la ka tambi niŋ Victim niŋ Media Foundation for West Africa, wolu fanaŋ daa be a kuwo ɲiŋ kono, Gambia Press Union, wolu bee be looriŋ a kuwo ɲiŋ na le nuŋ puru ka a je i si ɲiŋ moolu jusoo ɲabu. A ye a yitandi fanaŋ ko Musa Saidykhan, a fanaŋ ye koleyaa doo nene nuŋ Yaya Jammeh jamaanoo la. Bari saayiŋ teŋ ko i be a fanaŋ na kuwolu bee taamandi kaŋ ne puru ka a je i si a fanaŋ jusoo ɲabu. A ye a yitandi ko, n hakiloo be a kaŋ Yaya Jammeh jamaanoo la, ko ɲilu ka safeeroo le ke nuŋ kibaari bundaa to. Dela Hydara i ko ate mu co-founder le ti, a daa be moolu kono le faŋ minnu ye Punch newspaper loo bankoo kaŋ, anduŋ a mu i la editor le ti, ko a be dookuwo la nuŋ wolu to, i naata ka a arrest December karoo tili 16, 2004 saŋo, i ye a faa. bankoo kaŋ, a la kiitiyo duŋ naata ke ECOWAS la kiiti buŋo to. Wolu ye a je ko mansakundaa boyita le, anduŋ mansakundaa ɲanta ɲinnu jusoo ɲabu la. I la dimbaalu, i ye moolu tu jaŋ, i ɲanta feŋ dii la, bari i maŋ a ke wo ɲaama. Chief Manneh, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu journalistoo le ti nuŋ bankoo kaŋ, a be dookuwo la nuŋ Daily Observer la kibaari bundaalu to, i ye a fanaŋ arrest, i ye a samba National Intelligence Agency, i ye moolu toolaa saayiŋ ka a fo i ye SIS, i ye a samba wolu la bundaa to, a filita, i ɲaa maŋ a je, yaara faŋ a fanaŋ faata le. Ko Saidykhan fanaŋ, editor le mu a ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo paper miŋ ye Independent Newspaper, a be dookuwo la nuŋ wolu to. Ate NIA kiliŋolu, wolu le ye a muta, i naata ka tilimbaliyaa jawoo laa a kaŋ bankoo kaŋ. A fanaŋ na kiitiyo keta kiitiyo teyi ko mansakundaa ɲanta ka a jusoo ɲabu. Ɲiŋ moo saboolu, i bee ye bankoo boyi le. Anduŋ saayiŋ teŋ, mansakundaa miŋ be siiriŋ President Barrow la ɲaatonkayaa koto, i be a domaŋ-domaŋ joo kaŋ puru ka ɲiŋ dimbaayaalu jusoo ɲabu. Saidykhan duŋ fanaŋ taa be kooma, ko i be wo fanaŋ parendi kaŋ puru ka naa wo fanaŋ taa dii a la. N baadiŋolu, n be miŋ ke la doroŋ, wo le mu, n bi taa niŋ kaŋ kulaaroolu la saayiŋ, n be miŋ baa foloo la daamiŋ, wo le mu Office of Mayor, miŋ be Kanifing Municipal Council, ko i ye karamutandi ko June karoo tili 5, 2018, Serekunda marisee to, wanteerilaalu niŋ bitikitiyolu minnu bi jee, i ye waaliyo soto, i joteeta. Jamaalu faŋo ye tuumiroo ko wanteerilaalu, wolu le fintita i ye siloo taa ka taabuloolu landi jee, wo naata waaliyo saabu i dambaalu teema. A tinna Gambia Police Force fanaŋ ye moolu kii jee puru ka kuwo ɲiŋ kisikisi. Kanifing Municipal Council ko, i be a yitandi la jamaa bee la ko saayiŋ teŋ, poliisoolu be kisikisiroo la le, i be i la dookuwo ke kaŋ ne puru ka deemaaroo dii. Anduŋ fanaŋ niŋ i pareeta i la kisikisiroo la, KMC la market management staff, wolu fanaŋ be i la deemaaroo bee dii la le, ko a ɲanta dii la ɲaamiŋ. Ofiisoo miŋ mu mayor la office ti, i ko i be a fo la moolu ye, i ye a tu jee, miŋ mu forcé ti aniŋ fitinoo bankoo kaŋ. I kana wo ke, anduŋ i kana ɲoo saba kuu la miŋ ye a loŋ a si waaliyo saabu i dambaalu teema. A fanaŋ ye wo yaamaroo dii, i ye a yitandi ko a kuwo ɲiŋ de, i ye a muluŋo jooyandi baake le, anduŋ i kisikisiroolu be ke kaŋ ne, a koolaa duŋ fanaŋ, Kanifing Municipal Council be loo dulaa taa la, puru ka a jiibee muŋ ne ɲanta ke la wo kuwo ɲiŋ to. Miŋ ye a siiɲaa, wo le mu Lord Mayor, miŋ ye a siiɲaa tooyaa la, Director of Finance Chief Executive Officer Fatoumata Sillah, wo le ye a siiɲaa a tooyaa la. Ɲiŋ doo mu kaŋ kulaari ti, miŋ be dendiŋ Musa Waggeh la Churchill's Town. Musa Waggeh ko dindiŋo le miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 5, a be sawatiriŋ Churchill's Town ne. Ko a filita kabiriŋ kunuŋ wulaaroo, a la wuluulaalu ko i ɲaa maŋ a je, anduŋ saayiŋ teŋ i be dewuriŋ baake a la kuwo la le. Dukare ko moo wo moo ye a loŋ ko i ɲaa ye a je, i si i maakoyi i ye kumandi, walla i ye a samba naŋ Star FM jaŋ. A la wuluulaalu too mu Naa Tooma Waggeh le ti, a faamaa wo le mu Alhaji Sandi Drammeh ti. Dukare i si i kumandi ɲiŋ nomba la miŋ mu 7947103 walla 9945546. Ɲiŋ doo mu kaŋ kulaari ti miŋ be dendiŋ, niŋ i be tulu kendoo le ɲini kaŋ, tuloo miŋ ye a loŋ ko a si i ɲaadaa dedaa, a ye i baloo topatoo ko i lafita a la ɲaamiŋ, a si i baloo topatoo ko i lafita a la ɲaamiŋ, anduŋ fanaŋ hani a tara alifaa le mu i ti, keebaa le mu i ti, i lafita puru ka i la dindiŋ baloo murundi naŋ, wo fanaŋ tuloo bi jee le, tuloo miŋ ye a loŋ ko i ye a bee jiibee scientifically, wo le mu lonnaa baalu ye a la kuwo jiibee, anduŋ i ye a je ko a beteyaata baloo to, hani tiloo si kandi ɲaa wo ɲaa, a si i baloo topatoo ko i lafita a la ɲaamiŋ. Niŋ a ye a tara duŋ fanaŋ dindiŋolu le be i bulu, munnu ye a loŋ i be suula la dindiŋ tuloo la ka dindiŋo baloo ɲiiɲandi, aniŋ duŋ fanaŋ ka